5 curiosidades sobre el pájaro carpintero. 1. La especie se caracteriza por trepar troncos de árboles manteniendo su cuerpo en posición vertical para picar la corteza y extraer alimento. 2. Si encontramos al pájaro carpintero golpeando el tronco de un árbol produciendo el sonido toc toc toc, significa que el animal está pidiendo la llegada de la lluvia. 3. El carpintero puede sacar la lengua fuera de su pico y replegarla con los insectos, las larvas o la savia del árbol. 4. Pueden encontrarse en casi todas las latitudes del mundo excepto en las zonas de los polos, en Madagascar y en Australia. Existen subespecies migratorias y otras sedentarias. 5. La familia de los pájaros carpinteros, Vicidae, incluye 218 especies diferentes de aves a las que se conoce como pájaro carpintero. Gracias por ver el video.